Panggau Libau. Nama berita kita wai? Aku ngarap kita gerai, ngarap kita lantang, ngarap kita senang wan menua semua au. So aku besampi ke kita wai kita terus gerai terus support this channel. Support channel tu ambi ke channel tu ulih masuk ke video ninting hari au. Ngepia mega video ti manah, video ti beguna ke tolong adat kitai Iban nuju kita semua kelebih-lebih agi nuju nembiak rebak baru ke deka ti deka datai ila ok. Nyadi betemu kitai ba video tu enti ngelama tu kita selalu ninga admin bejaku aja kan suara admin aja kan tang kita nadai meda mua admin betul enda. Sekali tu kita meda mua admin sekali tu admin mantai ke buah admin awak kita nemu sapa ke empu nyawa bejaku ngelama tu laban nama laban Mayuh amai komen madah ke nyawa bejaku ba channel tu, nyawa bejaku ba video ke channel youtube tu, youtube enggau libau tu. Kumbai orang nyawa Imbat Lala. Betul enda? Bisi sekeda madah, oh tu Imbat Lala ka bejaku tu. Aku madah ukai. So jaku tu adalah jaku empu. So bisi enda percaya, bisi madah tu, bisi madah nya. So bisi madah. Oh cikgu, kami oh cikgu kami nyukung support channel nuan. Terima kasih cikgu imbat laban dah masuk ke channel tu. So aku announcement ba ditu, nyawa ke bejaku nya ukai imbat lalau, nya nyawa aku empu ok. Imbat lala bisi channel ke diri empu, channel imbat lala iya nya PBP, kita ulih subscribe kita support channel iya, channel iya manah ngemansut ke video-video lagu ari artis iya empu ok. Udah nya mega. Sebedau kita neruska video kitai sekali tu, aku deka minta ngagai kita please support this channel, subscribe channel tu, subscribe ba baruh diau, tekan subscribe, tekan like, nya nya share, enti nuan bisi komen, komen diau. Aku pechaya, aku ngarap ke ngagai semua kita subscriber enda ninga aku kediri tetap support sukung aku au. Laban uhh target laban target aku sebedau taun 2019 tu ambis, sebedau masuk ngagai taun 2020, Aku deka nagih channel tu ulih manggai ngagai 20,000 subscriber. Nothing is impossible, semua nya ulih digaga kitai ok. Support channel tu, share ngagai bala bukai awakka bala bukai nemu channel tu bisi mansut ke video ti manah, ti beguna lebih-lebih agi adat kitai Iban, awakka sida iya ulih subscribe support channel tu ok. So. Video ke teks sekali tu munyi ku aku hari nya, ti subscribe channel tu udah manggai ngagai 10,000, aku deka ngaga video Q&A nya question and answer. Ok, nuan nanya aku nyaut. Tapi ukai nyaut ba komen nuan dia, aku nyaut ari video. So setiap 10,000 ila, 10,000 subscriber, 20,000 subscriber, 30,000 subscriber, aku akan ngaga siti video Q&A baka tu. So nuan tauka kita ulih nanya nama-nama aja tanya nuan bekaul enggau channel tu ka. Ataupun bekaul enggau pengidup admin ka nama-nama aja cherita ka aku deka nyaut so soalan nuan nadai ditampis aku tetap aku bacha ok so ngarap ka kita tepantup ati ngarap ka kita puas ati laban lama tu mayuh meh request ka meda mua admin tu lah mua admin nadai penyigat ni mua admin nadai kena nyuang ok tang taja pia tu lah rumah admin tempat tu adalah endur admin edit. Ok so tu lah nama kebuah admin edit ba ditu tu bilik besai so pintu pintu luar pun nyamai keluar ke lalu meli burger pangking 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 atas dia nya uhh reason admin milih tempat tu endo edit dapur semak ka ke dapur just go kia aja ok bilik mandi semua semak magang ok so admin ti admin diau kediri salah meda bujang kan ok. Terus kitai enggau video kitai sekali tu au. Aku munyi ke aku hari nya, aku deka macha semua tanya kita ngagai aku hari nya. Nyadi kita anang ngiran au enti aku tu laju bejaku, enti aku tu lanchar bejaku anang ngiran au. Laban talent aku more ngagai bejaku ok. Aaa aku pun kala nyadi DJ sangaran suba nang ngira iya DJ ba funfair ku kala, ba pub aku kala, munyi orang kawin pun nemu semua lah. Aku nang sigi selalu nyadi pengacara. So. Talent aku iya nya bejaku. So why not aku menggunakan talent aku untuk bejaku ba YouTube menerangka sereta mansutka adat tu agi bala mayuh au bekunsika penemu yang aku bisi enggau kita bala mayuh. So aku untung, kita untung, aku belajar, kita pun belajar. Betul? So support channel tu au. Oi haus ah macam-macam. Hmm. Serai au uh, teh campur susu. Ok. Ok, terus kitai enggau video kitai ke sekali tu enggau soalan kitai ke pertama. Ok. Ingat au, ika belum subscribe tolong subscribe au, nya buku saya orang kita. Ok. Um, Adam Malik. Hey Adam Malik, aku ngarap nuan bisi meda video tu. Laban tu tanya ari nuan. Ka meda admin ngaga video peda mua lalu bejaku depan kamera ulih ke enda. Oh my god. Ulih. Tapi baka tu, baka tu iya Malek. Enti aku bejaku sambil aku nerangka dokumentari pasal kereta Iban, nya nyu baka ke macha berita aku lagi. Baka nya lah. Nya baka macha berita. So bagi aku Charlie bagi aku. So enda ngawa aku cuma ngena audio nyawa aku aja. Udah nya baru aku meri udah nya baru aku ngaga iya nyadi siti video ngena audio nyawa aku enggau ngena gambar ke deka enggau ngena gambar dokumentari nya. So nibuh lah meda mua aku au. Nyebut enda mua aku laban nya legi nya baka macam berita kitai legi deh. So ada ngirau ada malit enggau semua subscriber the next year the next project aku laban udah di plan aku magang ila. So aku ila akan deka ngaga video baka Aku ila kan deka ngaga video outdoor, aku ka megai gimbal ataupun stabilizer nya megai ketu deh. So masa masa nya ila mua aku ulih dipeda aku jaku jaku ke nya kan. Masa nya ila mua aku ulih dipeda. So ba masa tu aku bedau ready ka ngaga ke nya laban agi mayuh laban agi mayuh kereja ka digaga aku deh. So the next project ila aku akan ngaga video baka nya okay. So thank you ngagai nuan Adam Malek udah nanya soalan tu. Ngarap ku nuan terus support channel tu au, ngarap ku nuan bisi meda video tu. Next, okay, the next question. My ex Kenabi. Nama. Dia mana nama tu? My ex Kenabi. Okay. My ex Kenabi kau harap mesti meda video tu. Okay, kalah ke tatau. Tatau Bintulu, right? Bintulu kan. Tatau tu kan betul kata. Oh ya. Tatau okay ya ya. Ah tatau. Ah enda kala. Bintulu kala. Tatau. Oh, tatau Bintulu enda sama ke? Oh enda. Eh. Eh enda enda nemu ku. Bintulu kediri tatau kediri betul enda. Bintulu tu benak kediri tatau benak kediri. Penya ka. Enda kala lah. Ah terus enda kala. Bintulu kala ku. Okay thank you my ex Kennedy. Ah the next next question. Okay. Emm tu soalan ari cigu, cigu tu tu sama kaban aku sama youtuber indu melayu tapi walaupun indu melayu tapi nemu jaku iban nya lah ke manah iya si aku rasa itu ngajar bintulu asai ka aku. So cigu tu pun nama iya Hazi Chek kita tau search iya empu channel ba youtube iya pun ngaga video baka aku ngaga content baka aku manah manah content iya kita tau follow iya tau subscribe tau like channel iya. So soalan ari iya. Soalan ari aku, kati nuan suah bulih info manah baka tu untuk jadi konten nuan? Nuan asal ari ni madik and diau ba dini? Ok, Hazi cek aku arap nuan bisi meda video tu au. Kati nuan suah bulih info manah baka tu untuk jadi konten nuan? Aku, contoh, aku meri contoh au, aku ka ngaga cerita pasal Batu Nabau. Kenya au. So, Sebedau aku ngiga sebedau sebedau aku ngaga cerita betul nabau nya aku dah bulih idea oh the next video aku ngaga cerita tu then aku search ba google so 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 aku tulis dia sejarah batu nabau nya au so apabila ba google lagi kelalu mayuh info nya so aku baca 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 and then apabila aku dah tembu macha ba uhh google aku bepindah ngagai facebook. And then ba Facebook aku baca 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 laban antara Google enggau Facebook bisi siti seduai iya enda uhh pasut ku tu enda uhh enda complete. So enti Google tu complete YouTube tu eh Facebook enda complete so enti okay enti Google tu enda complete Facebook tu complete so aku gabung kedua nyadi siti baka nya. So aku ka macha sekali baka nya. So soalan kedua nuan asal ari ni madik and diau ba dini diatu. Okay Hazi cek. Asal aku ari Ulu Baram, Ulu Tinjar jauh. Aku suba sekul ba S aku suba sekul ba SMK Long Lama ti kita nemu bagian Lapo, Bakong, Merudi ke nya lo. Tunga kin aku. Jadi menua aku iya nya nama suba Sungai Sebatu. Diatu kami pindah pindah diatu kami pindah rumah, diatu kami pindah rumah ngagai Sungai Kudarian. Okay. Jauh datai ku ari ulu nyin datai ku. So diatu aku diau ba Miri, kerja ba Miri, meli utai ba Miri, so diau ba Miri. Diau ba Bandar Raya Miri. Okay. So terima kasih ngagai nuan Hazi Jack aku ngarap nuan bisi meda video aku tu au. Thank you madik au iya selalu support aku ba YouTube, selalu komen, selalu like aku empu YouTube. Thank you madik au. Aku ngarap ke nuan pechaya ba YouTube pia mega aku ngarap ke subscriber nuan mayuh ba YouTube. Support channel au. Thank you Hazi Jack. So next. Geo ND Red Line. Wow. Ulih madah berapa bansa antu kitai Iban? Ooh. Okay. Bansa antu kitai Iban mayuh. Mayuh au. Iya ke temu-temu aku. Ngalu lepi jari tu nya. Ii lain ga nya. Lain ga. Okay, sorry au. Bansa antu kitai Iban mayuh. Semua jaku amat adalah lepih jari tu semua jaku bansa antu tu lah antu kulir antu kamba lah antu tinggi lah antu gerasi lah uhh antu uhh nama agi kati ke nama antu ke ngerai ke ngelansat nya nih enda ingat ku uhh mayuh lah mih antu tapi siti antu ti paling jai paling bisa tang antu nya bisi begulai enggau kitai diatu ka nemu antu nama. Antu pala chelum. Antu kitai mensia au. Depan nuan nya manah belakang nuan nya jai iya ngutuk nuan. Nya adalah aku meh kitai antu pala chelum. Ok. Gio Andy red line aku ngarap nuan bisi meda video tu. Terima kasih ngagai nuan Gio Andy lebuh dah komen ba video lebuh dah komen ba aku empu YouTube channel. Aku empu YouTube channel au. Thank you au. Ok the next. Video eh the next question Ato King 21 atau King 21 no. Okey terima kasih Ato King 21 ku ngarap nuan bisi meda video tu. Tu soalan ari nuan. Buat video baru. Alu enda ulih tinduk ari kemari ke nganti video baru pansut baka ke pagi tu. Em. Buat video baru. Alu enda ulih tinduk ari kemari ke nganti video baru pansut ke pagi tu. Oh my god. Soalan tu ka. Ok. Ok atau kinu suatu ok ke aning irau aku kan ngaga video everyday aku kan ngaga video setiap hari aku kan mansut aku kan mansut ke video tiap hari enti ku enda mansut video sehari nya pun aku tau mansut ke video the next day au ke anang irau thank you atau king laban udah support aku empu channel udah support video aku au ngarap nuan terus support aku empu channel au thank you.